Assalawma áleykum, húrmetli YouTube tamashagóyleri. Mine, búgin shımbaylı Orınbay aǵamızdıń úyinde miymandamız. Búgingi blogımız enkvator haqqındaǵı sáwbetlesiw boladı. Video ózińizge unasa, ózińizdiń doslarıńızǵa da úlesiń. Biz ushın tek ǵana bir layk bolsa, biz quwanamız, ázizler. Qáne, olay bolsa, búgingi videonı tamashalaymız. Mınaw enkvatorımız. 150 máyek eń kóbi. Avtomat aylanadı barlıǵı zat. Mınaw 130 máyeklik bir háptelik shójeler. Enkvatordan shıqqan shójelerimiz 2 aylıq kórinisi. Siz jılına qansha bunday shóje, tawıq qılıp jetistiresiz? Bunı keminde qansha summa menen baslawǵa boladı? Paydası jaqsı, zor. Assalawma áleykum, Orınbay aǵa. Wa áleykum salam, qalay, jumıslar? Shúkir, shúkir. Aǵa, mına ózińizdiń biznesińiz bolǵan enkvator haqqında búgingi qızıǵıwshılarımızǵa tolıǵıraq maǵlıwmat berseńiz. Mınaw enkvatorımız. Mına sırtqı kórinisi. Mınaw sırtqı kórinisi, общий enkvator dep aytıladı usını. Bunı bárińiz, bárin ózińiz qoldan islep qoyıpsız ǵoy? Ózimiz qoldan isledim, ózim isledim qoldan bárin. Qoldan islengen eken. Zakaz benen hám islep berip atırman bunı. Enkvatordı hár túrli 250 máyekten, 100 máyek, 80 máyekten 250 máyekke deyin islep berip atırman xalıqqa. 250, eń maksimal 250 máyek. 250 máyek eń kóbi. Odan zıyat hám islep beremiz. Oǵan máyek tawılıw qıyınlaw boladı da. Sonnan keyin ózlerimizge qolaylı qılıp islep berip atırman xalıqqa. Sonda endi bunıń korpusları qanday boladı? Bul, mısal ushın, dizaynnan siz, mısal ushın, qızıǵıwshılarımız sizge xabarlassa, mısal ushın, mına dizaynnan basqasha qılıp shıǵarıń. Mısal ushın, internette kórdik endi bunday enkvatorlardan. Mısal ushın, bunıń sırtqı kórinisi sulıw qıylıları bar. Bul sulıwlıǵı basqasha bılay neleri parqı bar ma, ya? Mısal ushın, mınaw qádimgi neden soǵılǵan mınaw? Penopleksten soǵıladı bul. Tek sırtın bir sulıwlıqqa qaplamasań, ishindegisi bári bir da. Bári bir. Awa, bári bir. Dizaynǵa ulıwma baylanısı joq. Baylanısı joq onıń da, tek sırtqı kórinisi bir sulıwlıqqa ne demeseń, hesh nesi joq. Túsinikli. Mınaw penopleksten soǵıladı. Usı arzanǵa túse ma, ne? Arzanǵa túsedi usı zatı. Usı zat arzanǵa túsedi. Mınaw sonıń, mınaw ishinde máyektiń motorın aylandıratın zatı, taymer degen zatı. Mınaw, awa, mına termoregulyator degen zatı, mınaw ıssılıqtı norma menen áperip turatın zatı. Ishte máyekler. Awa, awa. Mınaw sonıń námligin saqlaytın zatı, ıǵallıqların netetin, basqarıp otıratın zatı. Usınıń bárin biriktirip, ishinde blok pitaniyamız bar. Sol, awa, hámmesi soǵan jalǵanıp, tokka keyin mına jaǵına ótedi. Blok pitaniyaları bar, qosıwlı barlıǵı zat. Mınaw ishki kórinisi mine, sonıń. Ishki kórinisi. Bul jerde neshe máyek bar endi? Mınaw 110 máyeklik. 110 máyek. 110 máyeklik. Mınaw motor aylandıradı, mine, kórseteyin aylandırıp. Hár 4 saattan dep ózi avtomat túrde aylandıradı. 7 sekund dawam etedi. 7 sekund dawamında ózi aylandırıp toqtaydı bir normaǵa. Keyingi 4 saatta bılay qarap aylanadı. 110 máyekli qılıp qoyıppız. Mınanı 130 máyekli qılıp qoyıppız. Mına jaǵın 150 máyekli qılıp qoyıppız. Hár qaysısında máyekleri bar, bastırıp qoyıppız házir. Házir mınada avtomat aynala ma, ya siz Avtomat. qol menen ba? Yaq, avtomat aylanadı barlıǵı zat. Ózi 4 saattan. 4 saattan. Hár 4 saattan, awa. Ózi avtomat. Awa, mınaw ózi kontrollaydı. 37 9 qılıp ıssılıqtı áperedi. 37 7 de avtomat ózi óshiredi, bárin regulyavkalap berip turadı. Mınaw sonıń datchikleri, mına ishindegileri, barlıq zatları. Mınaw máyegi solardıń. Bul 18 kúnde, 18 kúnde motor toqtatıladı. 3 kúnniń ishinde shóje shıǵıp boladı. Motor toqtatqanda mına bir zat suwırıladı bolǵan. Motor tegislep qoyıladı, lotogı, mınaw tek suwırıladı, máyek jayıladı. Shóje bolıp shıǵa beredi. Túsinikli. Endi hesh qıyın jeri joq. Mısal ushın, mınaw 110 máyek bolsa, bunıń ishinen shıǵıw itimallıǵı qanday endi? Shıǵıw nesi, isenimli máyek bolsa, isenimli máyek. Isenimli máyek bolsa, salǵanıń bári hám shıǵadı. Eger hár jerden máyek teretin bolsańız, bazardan, neden, endi birewler shıqpawı múmkin, máyek hár kim hár túrli tawıqlar. Mına bir jerden alsańız, isenimli 5 kúnlik máyek bolsa, bári shıǵadı da. Túsinikli. Isenimli. Sóytip netedi. Mine, mınaw sol, 100 neshe máyek. Eger bunı bizlerdiń qızıǵıwshımız sizlerge, sizge kelip usınday inkubator soqtırǵısı kelse? Soǵıp bere alamız. Awa, ózlerimiz úyretemiz, bir ay dawamında úyretemiz. Telefon arqalı, bolmasa qolında nesin beremiz, jazıp, bárin túsindirip, bárin, máyek bárin salıp berip ketemiz. Ornı-ornınan bárin túsindiremiz. Waqtı menen xabar alıp turamız. Birinshi shıǵıwda kórsetemiz, oqıtqanday, keyingide ózi shıǵarıp kete beredi. Mınaw sol jańaǵı 130 máyeklik degeni mine. 130 máyeklik. Úlken qıylısı. Bul hám sol avtomat nede isleydi barlıǵı zat. Mına jańa blok pitaniya degeni barlıǵı zatı, bári bar. Mısal ushın, bul endi bári shaytan tawıq, qádimgi ózlerimizdiń mesnıy tawıqlar emes pe? Mesnıy tawıqlar, awa. Endi bul da, mısal ushın, túye tawıq shıǵarǵısı kelgenler bar. Basqasha, mına máyekten shıǵatın zatlardıń túr-túrin shıǵarıwǵa bola ma, ya? Túr-túrin shıǵarıwǵa boladı. Oǵan grafigimiz bar, bárin jazıp netip beremiz. Hár waqıtta hár qalay. Túye tawıq, mısalı, 28 kúnde shıǵadı, úyrek pálen kúnde shıǵadı dep bárin jazıp beremiz ózlerimiz. Sol grafigine qarap mına neler hám ózgeredi me, mısalı? Awa, bárin ózgertip, bárin kontrollap beremiz. Nastroykaları bar, báriniń rugulovkaları bar óziniń. Bárin netip beremiz, ornına netip. Isletiw nesin kórsetip beremiz. Túsinikli. Awa, mınaw házir mınaǵan 10 kún boladı, arjaǵında bir 7 kúnnen quda qálese bul shıǵadı. Bunıń mende bir soraw bar. Mınaw sveti nege bir óship, bir janıp, sekund sanap tur ma sonda, bul qalay boladı? Bunıń 37-de 7-de tómen túsip ketse, ıssılıq ózi avtomat túrde qosıladı. 37,9 gradusqa kelgende ózi qaytadan óshedi. Ózi qaytadan óshedi. Awa, óship, jańaǵı kontrollap avtomat túrde isleydi degen sol, avtomat túrde. Avtomat túrde. Ishinde arjaǵında ventilyator bar, lampochkalar bar, sonıń ıssılıǵın aydap beriwshi neler bar. Mına tesikler demoxod. Soń lishniy ıssılıqtı ashıqqa shıǵıp ketkennen keyin taza hawa arjaqtan qabıllap turadı. Sonıń bárin rugulovkalap kontrollap turatın mına datchikler, jańaǵı aytqan. Termoregulyator dep aytıladı mınalar. Túsinikli. Mınaw menen mına xızmeti bul jańa tek motordı aylandırıp beriw. Mınalar námlikti saqlaytın, nelerin, ıǵallıqtı netip beretin zatları. Bunda da bar. Hár túrlisinen bar. Endi sonda bu da, mısal ushın, qaytadan bir soraw tuwıldı. Mısal ushın, texnikalıq sebeplerge kóre, mısal ushın, úyde svet bolmawı múmkin. Awa, boladı. Sonda tok bolmay qalǵan gezde bunıń qáwipsizligin deymiz ba, ne deymiz, bunıń Awa, ıssılıǵın joǵaltpawı nesi. Qalay boladı, mısal ushın, shıqpay qalmay ma, ne? Bunıń endi bul Pinotex degen, awa, ıssılıqtı jibermeydi. Awa, dalaǵa shıǵara bermeydi de mına material. Bul saat svet óshkende bizlerde kóp uzaǵında 1 saat, 1,5 saat óship turıptı. Oǵan shıdaydı. Ana 1-2 kúnge ketip baratsa, ústine bitte bir zat jawıp jiberseń hám boladı. Bul teńlikte 36-dan gradus túskende, 30-dan arman qarap tússe de, kittey esap qılmaydı buǵan. 1-2 saatqa, 1 sutkige esap qılmaydı da, 1,5 sutkige deyin ıssılıqtı jibermeydi mına material. Ózinde saqlap turadı. Sonday. Endi bul qádimgi ádettegi tawıqta 21 kúnde shıǵa ma? 21 kúnde shıǵadı, 18-kúni toqtatıladı motor, sóytip jayıladı máyegi, sóytip 3 kúnnen keyin ózi jarıp-jarıp shıǵa beredi. 21 kúnde shıǵıp boladı. Bul endi sonda shıqqannan keyin, mısal ushın, shójeler shıqtı, bunı qanday jerge qoyamız degen, mısal ushın, onıń hám temperaturası bar ma? Bolmasa mınanday bir korobka tawsańız hám, bolmasa mınanday awıs ne isletseńiz hám, ishine salasań, ishinde lampochka janıp turıw kerek, óziniń gradusında da. Mısalı, mına qurı lampochka jaǵıp qoyǵanda, mınanıń awzın ashıp, lampochka jaǵıp qoysań, 20 gradus, 21 gradus, 18 gradusqa deyin ıssılıq bolsa, shójeler esap qılmay júre beredi. Máyek bereseń, shıqqannan keyin bir 3 kún shójege. Keyin 3 kúnnen keyin bir óziniń kormları bar, solardı bereseń, bir hápte, odan keyin arjaǵına kepek nelerin bere bereseń, jarılǵan nelerdi. Endi bul, mısal ushın, budan shıqqan shójeler endi úlkeyedi ǵoy, buyırsa. Awa. Úlkeyip, mısal ushın, qádimgi ózlerimizdiń mesnıy tawıqlarday qurıq basa ma? Qurıq basadı. Qurıq bas. Men ózim bılay adamlardan esitiwim, ózimniń hám túsinigim boyınsha qurıq baspaydı. Adamlar, endi hár kim ne, men ózim de budan shıqqan tawıqtı ótken jılları qurıq bastırdım. Qurıq bastırdım. Awa, qurıq bastırdım, shıǵardı. Sonnan keyin aytıp turǵanım. Házir kórsetemen, tawıqlardı kórsetemen, bárin. Ózińizdiń Awa, shójelerdi kórsetemen, házir mına jaqqa qoyıppan, garajǵa, qoraǵa. Bárin kórsetemen. Jańa islep, zakaz berip islep atırǵan inkubatorlardı kórsetemen házir. Hár kim zakaz beredi, islep ber dep, soǵan isletip atırǵanların kórsetip beremen házir. Onda bul tuwralı qısqasha házirshe túsinik aldıq. Házir bul aǵamızdıń óziniń úyindegi mına tawıq shóje shıǵarǵan shóje waqtınan házir даже úyinde tawıq bolǵanǵa deyingiler bar. Kórsetemen. Sol bárin házir kórsetip ótemiz. Bunı video dawamında. Mine, doslar, Orınbay aǵamızǵa kelgen bir qatar inkubator zakazları tayın bolǵan. Solardı da bir qatar kórip ótsek. Qáne, Orınbay aǵa, ózińiz bir maǵlıwmat berip jiberseńiz bular haqqında. Mınaw tayın ahwalda. Mınaw 110 máyeklik inkubatorımız. 110 máyeklik. 110 máyeklik inkubatorımız. Bunı Jumka degen joramız zakaz berip edi, sonı istedik. Mınaw bir sovxozdan zakaz Keldi, bul 130 máyeklik. 130 máyeklik. Durıs. 130 máyeklik 900 mıń som. 900 mıń. Mınaw 80 máyeklik. Bul Tolbay aǵa degen bir aǵamız bar edi, sol zakaz berip edi, soǵan bunı bir 700 mıń somǵa islep berip atırman. Bunıń bitta shala jeri bar, endi isleymen qalǵan jerin. Endi bunıń, mısal ushın, 110 máyeklik, ana 130 máyeklik. Awa, anaw 80 máyekligi. Awa, mısal ushın, onı, mısal ushın, kóp máyeklik qılıp isletkisi keledi birewler. Mısal ushın, birewler bir 30-40 máyeklik. Bul eń keminde qansha máyeklik qılıp shıǵarıp islewge boladı bir inkubator? 50 máyeklikten baslap 500 máyekke deyin islep bere alamız. Eń minimum? Awa, 50 máyek. 50 máyek. Awa, 50 máyek. Eń minimum 50 máyek eken. Odan arman qarap bara beredi. 200 máyek, 250 máyek, 300 máyek, 500 máyekke deyin islep beremiz. 500 máyekke deyin. Kelisimine qarap. Kelisimine qarap islep bere beremiz. Awa. Bunıń dizaynı, mısal ushın, siz dizaynnan, qálegen dizaynda islep beresiz. Hár túrli qılıp, awa, túrge netip hám islep beremiz. Usı jatıǵına hár túrli qılıp islep bere alamız. Biraq dizaynnıń bul nege ulıwma baylanısı joq? Baylanısı joq hesh nesine. Sol neler ketedi. Onda siziń shójelerińizden bir kórip ótsek. Maylı. Mine, doslar, shójelerdi bir kórip ótsek. Mine, shójeler. Bári, porodası bunıń qanday? Bárinde pópegi bar eken, ya? Hár qaysısı hár túrli porodada. Mınaw bir háptelik shójeler. Bir háptelik. Inkubatordan shıqqan, awa. Sulıw eken, ya? Bir háptelik shójeler, ya? Awa, máyekten jep shıqqanlar da, máyekten, awa. Mına sol shójeler. Olar densawlıqları zor eken bulardıń. Awa. Mınaw astındaǵılar eki háptelikler. Eki háptelik. Eki háptelik shójeler. Eki háptelik, bular da pópekli. Bu ne, Brama emes pe bular? Brama da bar, hámmesi aralasıp shıǵarıp turıp atırman. Tuqımlıq, porodalıq, tuwǵısh, qoraz, bochevıy bári bar. Mınaw úshinshi, úsh háptelik shójeler. Bular уже jarılǵan júweri, mákke jey beretin neleri. Bul endi bular kepek penen jey, awqatlanatuǵınları. Svettiń jaǵıp qoyǵanı bul mınalarǵa ne, jıllılıq. Jıllılıq hám jaqtılıqqa kerek. Sonıń ushın netip qoydıq. Hár qaysı hár inkubatordan shıqqan neler, baǵana kórsetip ótkendey, inkubatorda hár qaysısına hár túrli waqıtta shıǵadı, soǵan netip bara beremiz. Bunıń úlkeygen neleri de bar ma? Bar, ishte kórsetken. Bunda sonı bir kórip ótemiz. Mine, doslar, inkubatordan shıqqan shójelerimiz, 2 aylıq kórinisi. Mine, báriniń jaǵdayları jaqsı. Budan úlken 4 ay, 5 aylıqları da bar. Даже tuwıp atqanların házir mına ishte kórip ótemiz olardı. Báriniń jaǵdayları zor eken. Shójeler уже bári zor eken. Bunıń endi júweriden jeydi bular. Bári, ya? Qorası jıllılaw bolsa, tawıq tez ósedi, minekey. Qora jıllı bolıw kerek te, bunı saqlaytın jerine, ya? Mınadan úlkenleri, mına ne, komnatada házir kórsetemen olardan. Budan úlkenleri shıqqanları. Tuwıp atqanları bar arı qorada. Mine, doslar, mınaw 3 aylıq shójelerimiz, báriniń jaǵdayları zor. Qora jıllı bolsa, bulardıń ósiwi de tez boladı da. Orınbay aǵa, endi siz bunıń bárin jetistirip atırsız, bul, mısal ushın, anaqqa úlken tuwatın tawıqlarım da bar dep atırsız. Siz jılına qansha bunday shóje tawıq qılıp jetistiresiz, bir jılda qansha tawıqtı siz ózińiz basıp shıǵarasız da inkubatordan? Bir jılda 500-600 dana shıǵaraman. Bunıń úlkenlewin satıp, jem alıp, qaytadan ózinen baǵıp salsań, shıǵara bereseń. Bunıń miyneti hám bar, ózine say dáni hám bar, sonıń bárine ózine ózi jetkilikli turıp atır. Siz endi bunıń bárin, mısal ushın, mámleket tárepinen kredit alıp islep atırsız ba, ya ózińizdiń nede, qaltańızdan boladı ba? Ózimizdiń schettan házirshe. Endi xabarlasamız húkimetke, kredit alıwımız shárt. Úlkeytiwge, bunı ele hám úlkeytejaqpan. Rawajlandırıw. Rawajlandırıwǵa ele hám keńeytejaqpan bunı. Endi bizde qızıǵıwshı doslarımızǵa, mısal ushın, bunı keminde qansha summa menen baslawǵa boladı? Mısal ushın, inkubatordı satıp alıp, bunday rawajlandırıw ushın minimum qansha summa kerek? Baslamasında 1,5 millionday bolsa, bir inkubator alasań, bir máyegin alasań, bir 100 máyek, sonıń menen ásten baslasańız boladı ol. Qızıǵıwshılıq adamlarǵa. Ózi qızıqsa, talpınsa, paydası jaqsı, zor. Paydası zor. Máyegin jeyseń, úlkeytseń, awa, taza tuwıp atırıp máyek jep atırmız deydi. Bunı shójeley satsaq hám paydası. Paydası bar, awa. Hámme zattıń islep bilseń, miynetińe say, áytewir paydalanıwǵa boladı. Durıs, durıs. Doslar, sizlerge de usınday inkubatorlar kerek bolsa, usınday biznes isleymen deseńiz, usı videonıń astındaǵı nomerge xabarlassańız boladı. Eger siz bılay ózim qura almayman dep oylasańız, Orınbay aǵamız ózi úyińizge barıp, birinshi qurıwında bılay qoyıwların barlıǵın úyretip, birinshi shıǵarǵan, birinshi shójeńizdi shıǵaraman degenshe sizge tolıq járdemlesedi da Orınbay aǵamızdıń ózi. Sol qısqasha videomız usınday bolıp ótti, doslar. Biz ushın tek bir layk dep ózimiz.